Ngo bantu b'Imana, ni wewe wenyene ho kwigwanira urugamba, ni wewe wenyene. Umuntu yo gusengera, ego, kandi isengesho ryiwe ryo kurinda, mugabo ryo kukubohora ni wewe uteza kwibohoza. Rondera Imana bigishoboka kwibonwa. Haleluya! Rondera Imana. Imana ntawe yihisha, ntawe. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Ndaririmba ishimwe ryawe Mana, ndatazira izina ryawe, kuko nta rindi rikwiye gushimwa no gushimagizwa atari iryawe gusa, kuko watubereye umuvyeyi mwiza adukunda kandi atwitwararika, watubereye ubuhungiro, watubereye umwizigirwa Mana. Nico gituma imitima yacu ihumurika iyo turi kumwe nawe, iyo turiko turagushima, imitima yacu yuzura ibineza neza, kuko watugize abana mu rugo tutaribo, utugira inshuti zawe, twari twaratandukanijwe nawe, kubw'urukundo wadukunze ukaduha umwana wawe. Rero Mwami Imana, nishimwe duhorana mu mitima yacu nk'abakwizeye. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo uko biri kose, aho wagiye hose, ibyo wazimiriyemwo byose, garuka ku Mana. Haleluya! Garuka ku Mana, kuko Imana yacu iragukunda, Imana yacu igifitiye imbabazi nyinshi, igifitiye igishika cyo kubona ugaruka ukava mu mwiza urimwo ukamurikirwa n'umuco wa Kristo. Dusome ijambo ry'Imana muri Luka gice ca 15, turasoma kuva ku murongo w'11 dushikane ku murongo wa 24. Umugani w'umwana w'icangazi. Kandi arababwira ati habaye umuntu yari afise abahungu babiri. Umuhererezi abwira se ati data, numpe iragi ryanje. Abagaburira itunga ryiwe. Iminsi mike iheze, umuhererezi akoranya ibintu vyiwe vyose, aragenda aja mu kindi gihugu ca kure. Ashitseyo asesagurira ibintu vyiwe mu buhumbu. Abimaze vyose, ikigoyi gikomeye gitera muri ico gihugu, atangura gufutana. Aragenda ashumba ku muntu wo muri ico gihugu, amurungika mw'itongo ryiwe kugira ngo kuragira ingurube. Yifuza guhazwa n'ibishishwa ingurube zarya, ntihagera n'ubimuha ngo yumvirizeko. Yisubiyemo aribwira ati abacangero ba data bangana kuriya, kandi bahazwa n'ivyo kurya bakabisigaza, nayo jeho inzara iriko iranyicira hano. Reka mve hasi nje kwa data, ndamubwire nti data, naracumuye kuyo mw'ijuru no mu maso yawe, singikwiye kwitwa umwana wawe, vuma ungira umucangero wawe. Ava hasi aja kwa se. Se amubona akiri kure, amutera akagongwe, arirukanga amugwa mu nda, aramugumbira. Wa muhungu aramubwira ati data, nacumuye kuyo mw'ijuru no mu maso yawe, singikwiye kwitwa umwana wawe. Maze se abarira abashumba biwe ati nimuzane n'ingoga umwambaro uruta iyindi, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto ku birenge. Muzane na ya shuri inuze muyibage, turye tunezerwe. Tunezerwe, kuko uwo mwana wanje yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none arabonetse. Nuko batangura kunezerwa. Amen. Yesu ari kumwe n'abigishwa biwe, ngo abacire umugani, ababwira inkuru ubwo ngo y'umuvyeyi yari afise abana babiri b'abahungu, ngo hanyuma ngo umwe aravuga ati papa, nukuri nuduhe umwe wese umuhe heritage yiwe. Hanyuma ngo se arabaha. Hanyuma ngo uwo mutoyi Ngo aca afata bya bintu byose se yamuhaye, ashyira ku mufuko, aratekera. Ngira yaragurishije, aratekera, arigira. Agiye, ngo aragenda arabiryoherwamwo, aragenda aravyanda pe. Ngo birahera. Biheze, ngo hacatera n'inzara muri ico gihugu. Ngo arakubitika, arakubitika, inzara iramurya. Aravuga ati: "Ibyo aribyo byose, reka ngende kurondera akazi." Ngo aragenda, akazi yaronse nako kugira iki? Kuragira ingurube. Ngo akifuza n'ibishishwa ingurube zisigaje, ariko ntabironke. Arababara. Abantu b'Imana, iri jambo ndasaba Mpwemu Yera ngo asige akanwa kanje, kugira ngo uko ndiko ndaryumva muri jewe, nawe rishobore kukugirira ikimazi. Abantu benshi uyu munsi basa n'uyu muhungu, basa n'uyu muhungu, barakubititse aho hanze, bamerewe nabi, bariko basangira n'ingurube. Urahura n'abajene ukabona barayinze, baranyoye urumogi, baranyoye. Noneho hari ibiyoga vyadutse, sinzi n'ingene vyitwa. Abantu bararushe, abantu barazimiye, bazimiriye mu bintu bipfuye, bitagira ikimazi, biriko byica ubuzima bwabo. Namye nsoma, ndaba ibi biyoga nyene basigaye banywa, sanga n'ubumara. Bavuga ingene ngo babishira muri essence ahantu hakanye, kugira ngo essence ntigandane, ngo ibe ibarafu. Urumva akaba ari byo abantu bariko baranywa. Ha? Abantu bariko baranywa. Ejo bundi nahuye n'umusore ari aho yabinyoye, njya mbona araje, ndiko ndagenda n'imodoka, mbona aje kwitamo, aje kwita ku modokari yanjye, ngo: "Ndashonje, ndashonje." Ndavuga: "Uyu muntu nari no kumugonga." Donc nta kintu basubira gutinya, nta bwonko bakigira, barazimiye. Haleluya! Uyu muhungu rero yari amerewe nabi, nk'uko uyu munsi hari abantu benshi bamerewe nabi, kandi ubutabazi buhari. Ubutabazi burahari ku Mana, twese turakwiwe. Nta muntu adafise umugabane wiwe mu bwami bw'Imana. Nta muntu Imana yaremye ngo aho gupfa rubi, nta n'umwe ahari. Uw'Imana wese yaremye, yamuremye imufitiye umugambi mwiza. Haleluya! Ntaho gupfa rubi n'umwe Imana yaremye. Uyu mwana ngo aravuga ati: "None ko mpfuye?" Ngo atangura gukumbura iwabo, atangura kwibuka iwabo. Aravuga ati: "Ibyo aribyo byose, kwa data," ati, "abakozi ubu bariko bararya barahaze, nanjye ndiko ndapfira ngaha." Ati: "Naho nacumuye nkababaza umutima wa papa, ngira ngende, ngira ngende ntume angira umuja, angira umwe mu bakozi biwe, mugabo ndankwe icyo kurya." Nagira ndakubwire, muntu w'Imana, nta hantu na hamwe kure woshika, ha? Imana uyigarutse kitogukura. Ushobora kuba waragiye kure, warakoze ibintu bibi. Urumva, icyaha cyose wowe uzi wakoze, icyo ari cyo cyose, nta cyaha na kimwe kitababarirwa imbere y'Imana, nta na kimwe. Naho warishe, naho umva, icyo wakoze cyose, Imana igufitiye imbabazi, Imana igufitiye igishika. Imana iriko irababara, ivuga ngo: "Umwana wanje, ni igiki comuhumura akagaruka? Ni igiki comuhumura akagaruka?" Mana, ndasenze, Data rugira byose, ngo iri jambo rize rishike mu mutima w'umuntu wese yazimiye, rigende umva, ribe nk'icumu risogota mu mutima wiwe, yumve akeneye kugaruka mu biganza vy'Imana. Haleluya! Ngo uyu muhungu amaze kuvyiyumvira, Imana imuhezagire, yafashe ingingo nziza, ngo aragaruka. Se kubera yari amurindiriye, yama yiyumvira ubuzima umwana wiwe arimwo, yari amufitiye inkumbu nyinshi. Natwe uyu munsi Imana idufitiye inkumbu, idufitiye igishika. Imana iravuga ngo: "Ni gute uyu mwana wanjye ariko arazimira, ariko arababara, kandi ndamufitiye umugabane wiwe, ndamufitiye umugisha wiwe mu biganza byanje?" Imana ntishobora kugutsindagira ko ntibikunda. Ni wewe witahura. Kandi hinge ndababwire, bantu b'Imana, n'umwana wabyaye arashobora kukunanira kandi wifuza kumugirira neza, ibintu bihari, ariko akemera kuja kuba mw'ibarabara kandi wowe ufise ibyo kumuha. N'Imana idufitiye ibidukwiye twese. Twese dufise ibikwiye mu maboko y'Imana. Ngo se ngo akimubona, haleluya! Urumva ko se yari amurindiriye. Ngo akimubona, ntiyarindiriye ngo amushikire, ngo yaciye yiruka. Haleluya, haleluya! Imbabazi z'umubyeyi, umva, imbabazi z'Imana ni nk'iz'umubyeyi, zihoraho. Imana iba ishaka gusa ko twebwe tuva mu nzira mbi, tugatora inzira nziza, umurongo mwiza. Imana imbabazi zayo zirahari. Kujya nawe umwana wawe iyo yazimiye ukabona arahindukiye, ntibikenera ko agusaba imbabazi, ntibikenera ko agusaba imbabazi. Wowe ahubwo wuzura umunezero, ukumva na fête, wo ukora fête kubera umwana azimurutse. N'ahantu mu ijuru ngo haba fête, ijuru rigahaguruka rigakora umunsi mukuru, niyo umunyabyaha yihanye. Haleluya, haleluya! Ngo aca araza, ngo aramugumbira. Huh? Aramugumbira, aramuyambira, arumva ko anezerewe kubona umwana we yari yarazimiye yazimurutse. Huh? Abwira abakozi ati: "Nimwiruke, nimwiruke. Huh? Zana impuzu." Umva, impuzu zari zaramuhereyeko. "Zana impuzu tumwambike, zana impeta, zana ibirato." Baramwambika. Haleluya! N'Imana iyo ugarutse irakugata, iragufyinisha. Haleluya! Kugira ngo wumve iki? Wumve urukundo rw'Imana. Ngo aca aravuga ati: "Genda muzane ikimasa kinuze, muzane tubage. Umwana wanje yari yarazimiye, umwana wanje yari yarapfuye, none arazutse." Haleluya! N'Imana, umunyabyaha iyo yihanye abona azutse, abona azutse. Sinzi ingene umuntu yobivuga, sinzi ingene umuntu yobibabwira, ntavyo nzi. Ariko kimwe, Mpwemu Yera niwe uzi kwigisha, niwe uzi gusigurira abantu zimura, kuko ni ukuri abantu bararusha, abantu bararusha, abantu bararusha. Kandi akaruhuko twaragahawe muri Kristo Yesu. Kristo niwe sabato yacu, niwe karuhuko kacu. Ateze amaboko avuga ngo: "Mwese nimuze, abarushe, mwebwe mwese muremerewe, nimuze kuri jewe ndabagiriye neza." Uyu mwana yahisemwo neza. Yarakoze amakosa, ariko aririmbura. Rero umuntu w'Imana, hariho abavuga ngo Imana irabizi. Ehe, yego, Imana irabizi. None uyu muvyeyi mwigeze mubona yaragiye kumurondera? Ntiyagiye kumurondera gushikaho we yirimbura. Rero bisigura ngo, bantu b'Imana, ni wewe wenyene ho kwigwanira urugamba, ni wewe wenyene. Umuntu yo gusengera, ego, kandi isengesho ryiwe ryo kurinda, mugabo ryo kukubohora ni wewe uteza kwibohoza. Rondera Imana bigishoboka kwibonwa. Haleluya! Rondera Imana. Imana ntawe yihisha, ntawe ayihungiye ko ngo imutere umugongo. Ha? Iravuga ngo: "Dodora murugururirwa, murondere muzohabwa." Haleluya! Imana ntishobora kwirengagiza uriko arayirondera, mugabo biragusaba kuhaguruka wowe nyene. Abantu nababwiye, ni ukuri, iyo uri kuritegereza abantu urabona ko ari umuruho, urabona ko ari umuruho wuzuye abantu. Ariko Imana mu kiganza cyariyo vyose hariyo amahoro, hariyo umunezero, hariyo umugisha, irawutanga. Haleluya, haleluya! Rero nahawe kukuraba, mbega uhisemwo iki? Use kwigumira muri iryo yarara? Uhisemo kwigumira muri ibyo nyene? Huh? Kwigumira mu byaha kandi hari Imana iriko iraguhamagara, hari Imana ikugomba, hari Imana igomba kugukura muri ubwo buzima, iguha ubuzima bwiza, iguha amahoro, iguha icubahiro. Ego, umunyabyaha nta cubahiro agira, kandi n'ijambo ry'Imana riravuga ngo ingoro y'icaha n'urupfu. Uri kuja mu rupfu, uri kuja mu mahonero, kandi imbabazi z'Imana zihari. Rero ndakwingize, muntu w'Imana, garuka, garuka. Garuka, garuka. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, ntusiba na rimwe Mwami kuduhumuriza mu ijambo ryawe. Ese icompa iri jambo ukariherekeza Mpwemu Yera, rikazoshika mu mitima y'abazimiye bakazimuruka, kuko ndabizi neza Mukunzi, umugambi wawe ni mwiza ku muntu wese waremye. Ntawo gupfa rubi n'umwe ahari kiretse wa mwana wo kurimbuka. Ariko Mwami Imana, abandi bose ubafitiye imigambi myiza, kandi weho utegereje ku munsi ku munsi, kandi uwuje wese umwakirana igishika n'umunezero, nk'uko uyu muvyeyi yakiriye umwana wiwe naho yari yarazimiye, agarutse yamwakiranye akanyamuneza, haba fête no mw'ijuru y'umunyabyaha yihanye haba umunsi mukuru. Mana we, ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icubahiro cose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.